Nyob zoo na kuv cov luj qhab, ntawm no kuv yog nyab qhob noom, tab tom los cub cov qhob noom uas peb mus muag hauv tim tod ntag na. Pawg uas sab nram hav zog no es liab tshiab tshiab nram no no ces pawg no tsis tau cub os. Tiam sis yog cov uas nim no liab doog doog no no ces cov no cub siav lawm na. Ces kuv qhia rau nej tias hmo no cub qhob noom ntau tshaj plaws. Hmo ib kuv twb cub ib hmos tab sis twb muag tag rau lub qhab lawm ces lawv rov qab teem ces kuv rov qab cub cov no dua na yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias leej twg ho xav yuav qhob noom coj mus kib muag rau leej twg lub tab laj rau hauv tshav tsiab peb caug tej ntawd no los hu tuaj yuav laib na. Kuv tab tom npaj ntau ntau rau nej ib tsoom lub qhab sawv daws na. Kuv muag cov uas kuv muab hlais ziab nws qhuav qhuav ntawd lawm ces muag ib lus 120 os. Ces thaum uas nej ho yuav laib mus txog lawm no ces nej ho muab coj mus kib muag no ces nej muag ib hnab 10 phav hnab 10 phav no ces nej kuj kam nplais li uas ntawm peb 40 phav ntawd thiab na. Es qhia li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg os, kuv tseem cub qhob noom tam sim no ntawm qhov kuv cub cub qhob noom ntawm no twb tsaus ntuj, twb yog 9 moo tawm lawm na, ntshe tseem cub kom txog li uas 1 moo 2 moo mas thiaj tag na. Qhov uas pawg liab liab no ces yog peb cub no ces nws tseem laib li uas plaub lauj kaub ntawd na yom. Qhia rau nej hais tias nws tsis zoo cub ib tsum ib tsum kom ntov ntov es kom hais tias ib tsum tag nrho pawg no. Nws cub ncig lub pau ntawd ib ncig nkaus nkaus xwb na. Yog koj muab cub li plaub tsib ncig los sib tsuam no ces nws tsis tuaj na yom. Nws tsis tuaj ces nim no haj yam nyuaj rau yus ces yus haj yam laib rov qab muab tshem dua ces haj yam yuav nyuaj ces peb cub ib ncig ib ncig xwb ces npaum li no ces tseem cub li uas peb ncig hauv lub pau tsu loj uas cov lauj kaub 100 na. Ces kuv qhia rau nej hais tias cov uas liab doog doog no ces kuv twb cub xws li uas ob tsu los. Ces tseem tshuav qhov no thiab kuv tseem coj nej mus xyuas puag tom lauj kaub es kuv maub tsaus ntuj nti cub qhob noom xwb na. Qhov uas kuv yuav cub qhob noom no ces yog qhov ntawm no na. Ces qhia rau nej hais tias coj nej mus saib seb cub tau zoo li cas rau li cas os. Qhib hau rau nej saib tso. Nej pom los xim liab ploog, ncho pa tas tas lawm. Ncho pa dhau lawm tsom tsis pom thiab, ntawm kuv no yog 8 moo tsaus ntuj lawm ces kuv tawm teeb xwb ces nws pom tsis zoo na. Ces hmo ib kuv twb cub ib hmos thaum uas 2 moo tav su mus txog 2 moo kaj ntug kiag ces kuv cub laib 40 tawm lus ces kuv twb muag tag lawm na. Kuv twb muag tag lawm ces tam sim no kuv lawv rov qab teem ces kuv rov qab los ua dua ib hmos no ntxiv thiab. Ces dhau qhov no ces kuv tsis ua lawm, yog leej twg ho tsis coos no ces leej twg tsis laib xwb na. Kuv ua ib xub twg no ces nim no qhia rau nej hais tias sab sab thiab ua nyuaj nyuaj thiab ces yog leej twg coos leej twg thiaj tau xwb thiab yog leej twg teem ces kuv thiaj ua xwb os. Yog leej twg tsis teem ces kuv kuj tsis ua thiab os. Ces kuv qhia li ntawd rau nej ib tsoom lub qhab sawv daws, cov qhob noom no mas qab qab thiab nej muab kib muag ces lub qhab yuav coob tiag tiag, me nyuam yaus yuav coob tiag tiag, ces laib laib muag ces neeg yuav coob kawg kiag na. Ces kuv qhia li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg, kuv tseem rov qab cub ib hmos no li uas 30 40 lus no ntxiv thiab, yog leej twg ho tseem yuav no ces hu tuaj na. Nej tsis coos ces neeg coob coob ces lawv coos tag lawm ces nej tsis tau los kuv ib tsoom lub qhab sawv daws. Ntawm no kuv tseem tab tom cub qhob noom os, kuv coj nej los saib qhob noom tom lub lauj kaub hais tias nws tsis zoo cub kom puv nkaus puv nkaus lub tsu na. Puv nkaus puv nkaus li ntawd ces cov uas nim no cov no siav kiag xwb ces nws su tuaj mus ces tus qhob noom su su ces nws sib nplaum los yog nws sib ntom nkaus ces nws tuaj tsis taus ces nws nyej na yom. Ces koj yuav tsum cub uas nws sib khoj sib kha li no xwb nws thiaj li siav tau thiab. Ces koj ib sij cub ib lauj kaub ib sij cub ib lauj kaub mas nws ua rau kuv sab kawg nkaus thiab na kuv ib tsoom lub qhab sawv daws. Es kuv qhia li ntawd rau nej os, tam sim no kuv tseem maub cub qhob noom tas zog na. Khwb rau. Leej twg yuav qhob noom no hu tuaj na, tag kis ces sawv ntxov ces hlais ziab ib hnub yuav tsaus ntuj ces zoo lawm na. Zoo lawm ces kuv cov qub los tseem tshuav me ntsis thiab. Cov tshiab no los tseem hlais ntxiv thiab, tseem tshuav li uas peb plaub caug lus ntawd thiab. Yog leej twg ho tseem xav yuav mus kib muag rau leej twg lub tab laj los yog hais tias leej twg lub nim no tshav qaib tej ntawd kom laib laib muag no ces hu tuaj yuav na, hu tuaj coos na. Kuv tso kuv tus npawb rau ntawm daim nas muaj lub lauj kaub ntawm no kuv ib tsoom phooj ywg zoo.